Mui ya ratehang wa Sesotho Sermons and Programs, re ya o dumedisa le letsatsi la kajeno ke letsatsi la 5 kgwedi ke ya boraro kgwedi ya Tlhakubele, mme re na le moruti Mokgothu Makgalanyane ke yena ya tla re sebeletsa kajeno lena. Re na le qholotso ya marangrang, mme re se re kopa dithapelo tsa lona re kopa le re inele matsoho metsing ka lebaka la boemo bono bo seng taolong ya rona. Ntle le ho ya kae kapa kae ka se re le ka mora nako, ke kopa na le moruti ke etse thapelo, wena o tlo bo so dumedisa babohi ha o kena o so kena ditabeng. Ke kopa ke be se ke etsa thapelo hang. Ha re rapeleng. Na le Modimo re a leboha hoseng wa kajeno, re leboha mohau wa hao ntate o hlollang o ntso re lekane, re leboha motsotso ona ntate o re tla re utlwa ditaba tse molemo tse re hlophetseng tsona. Re rapella boemo bona ba marangrang ka sa qala fela ntate, hore wena ya ka hodimo tsohle, kgokahano ya hao morena le rona e bohlokwa ka ho fetisisa. Re kopa o sebetse le ho ena, re roba matla a lefifi a diabolosi a Satane a ka sitisang kapa a santse a kene tshebetsong ho sitisa ditaba tse ntseng molemo tsa hao morena. Re a roba, re a tlama hore wena o nke taolo. Moya o hallang ha ebe yana ya etsang mosebetsi, mohlanka wa hao ke yona re mmeha ho wena ka tsela e ikgethang, tlhodisong ya lebitso la morena Jesu ra rapela. Amen. Amen. Babui ba ratehang ba Sesotho Sermons, ra le amohela letsatsi la kajeno la re bile le mathata a ho qala ka nako, hlile technology e batla e re trapile site-eng ena ya ka, ke tsebe na ho etsahala jwang, mme ke lekile hore ke be ke tle site-eng e nngwe, mme ha re tshepe hore ntho di tla tsamaya hantle. Sehlooho sa thuto ya rona tsatsi la kajeno se re ngwaneso o ka fola. Mme ke kgola motho wa ipotsa ha e utlwa e le jwalo hore na ebe hantle re bua ka ho fola ho kae. Mme ke be bua ka ho fola maikutlo, ke ipapisa ho ntho tseo di o lahlehelang bophelong. Mme mona ke tlo nka pale e le ho tshwantsha morena Dafita o ne a na le mora wa hae e monyaneng a bitswa Absalome. Mme Absalome taba tsa hae ile ba taba tse thata boemong bo itse, ho ne le mohlankane mong a na le motle ka ho fetisisa, a ratwa ke batho. Ho ile a re morena Dafita a ntse a phela, ya ba ka letsatsi le leng batho ba hlile ba mo sala morao Absalome, mme ba mo sala morao jwale a bile a kgelohile a tswile tseleng, empa e ne le lerato la Dafita. Mme ya ba mabotho hore jwale a lwantshe Absalome jwalo ka ha na se a mo tswetse matla. Mme Absalome tsatsi le leng ya ba wa bolawa. Mabotho ana hae ana sireletsa morena Dafita, a ile a thaba ka kutlwisiso ya hore jwale ba namoletse morena Dafita, empa ba sa utlwisisi hore jwalo ka motswadi, jwalo ka Absalome le moratuwa wa hae ya neng a le mokana, ke lerato la hae le ho isa lefung, esita le ka mora lefu. Jwale Dafita o ile a lla seboko se soka se bonwa ke Samuele wa bobedi kgaolo eno ya 19. Mme ke kopa nke ke bale ka mokgwa ona o latelang. Ya ba Joabe wa tsebiswa ha thu bona morena walla o llela Absalome, ka hoo ho hlola ha tsatsi leo ha fetohela setjhaba sohle bofifi, hobane setjhaba se ne se utlwa
tsatsing leo ha ya hae e hlomohetse morao wa hae ya seng a shwele, pelo ya hae e le bohloko, a lla a ntsa re ao modika eo ke mo ratang. So thuto ya ka letsatsi la kajeno ha ke bua ka ho fola ha maikutlo babuhi ba ratehang ba Sesotho Sermons, ke lakatsa hore ke bue ka dintlha di sekai tse amanang le taba ena ya ho lahlehelwa ke motho o mo ratang, le methati eo o tla fumana hangata o e tsamaya ho yona o ntso lla. Mme methati ena na le di-psychologists di buile ka yona, le batho ba bangata ba buile ka yona, ba hlabollang, mme fela e ntse le ya bohlokwa le hona jwale. Ke ne ke nahana hore ka tsatsi le leng ke nahana hore ntho tseno ha se ntho tse sebetsang ha motho a dumetse, a tshaba Modimo, ha motho a dumetse a na le tumelo, a dumela ho the state of the dead, a dumela ho ditaba tsa bafu. Ke dumela hore atjhe enana ya hore na jwale methati ke efeng, ngwana Modimo a ka e jang, ke hlokometse hore ha o jwang. Ke la ka hlaelwa ke bothata ka mme wa ka ausi wa ka, batho ba neng ba le close kapa ba le haufinyane le nna haholo, ka e bona hore ntho ena e hana ho sebetsa ha e fihla moo, o ntso tsamaya methating yona yane. Mme jwale ke tlile hore ke kopanya le ditaba tse ding tsa mme mong eo ke mo ratang haholo, e leng sengodi se setle haholo. O na lahlehetswe ke ngwana wa hae, mme ha ngwanenwa a se a hlokahetse, a nalla ka baka la hobane lapeng la hae ne le mamoruti, a tlamehile hore a itshware jwalo ka motho ya dumelang, ya nang le tshepo, e re ha le mong a lle a bokolle. Mme ka letsatsi le leng a qeteletse a sa tswa mmokola. Jwale ha a tswa mmokola tjena, ho fumantshala mmokola wa hae o amana le taba enana ya stress seo a neng a na le sona. Jwale o la ngola bukeng ya hae, a ngola ka ditaba tsena, empa ho e nngwe ditaba tsa ile di ngola tse kgutshwanyane tse ke tla di beha. O la ngola a re ho lelefatswa kapa ho ka lelefala ha ho lla, o llela motho eo a lahlehetseng, ho baka bokudi ba mmele ka boona. Ho lelefala kapa ho lelefatswa hwa ho lla, o llela moratuwa wa hao ko wa ya ngakeng e le hobane physically kore nama ya hao e kula, e hloka ho alafuwa. Fela taba enana e hlaha sellong sa hao. Ke ka hona tsatsi la kajeno ke lakaditse hore ke re bue ka hore o ka fola, hobane ha dingodi tse ngata di ngotse di re mokgwa ona wa ho lla o ye o qale ka hore ebe motho o boemong bo a ileng a tshoha hampe, empa ha e re ha qeta ho tshoha, number one ebe o re empa ntho ena ha se yona ene, ka nna ba motho ena ha shwa mpa a robetse fela o tla tsoha, ka nna ba taba tsena tse ba di buang batho bana ba fositse, ke tla tloha ke fumana molaetsa o mong o motho o feta sebakeng sona se methati ena ho thwe o tla fumana hore na o nka nako e kae, hore na o kena ho yona jwang pele kapa ka morao. Hobane ba bang o thwa ka fihla pata motho hantle ba tsamaya qeta ebe le hore ka morao ke ona a kgutlelang di-stageng tsena kapo mehatong ena. Empa ho thwe motho e mong le mong na le tsela eo Modimo a mo entseng ka yona, a sebetsanang le taba enana ya seboko sa hae, but ho ileng hona ke wa hore e hlile ka tsela e bonahalang le ka tsela e sa bonahaleng, ka tsela e bonwang ke batho e le ka tsela e sa bonweng ke batho. Jwale mothati wa pele hangata ho thwe ihle motho o tla ba le mono wa re ke ba etsahala ho nna ntho ne se ke le ngwana Modimo, ke dumela ha kana ebe dintho tse di ka etsa le ka mohlomong tjhempa batho bana ba fositse ke e mong, re ke ye ke lo bona na e fela e le yena, kante o fumana hore ke yena a fete mothating mothati wa mong wa bobedi ha fumana hore bana taba ena ka re ke yona, ebe wa kwata wa halefa, o ba le kgalefo e bang teng. Jwale ho thwe dintho tsena di bonahala ho latela popo ya motho e le dina ho tsona. Batho ba re ba mo namolela, batho ho namoleng ha bona walla o re a o di ba zalome, batho ba re o tlamile fifi bohle be neng re bo bona bo o kametse Jerusalema bo tswile, empa Dafita walla o llela motho
motho yo o mo ratang wa mollela wa etsahala ho lla empa utlwisisa amohela hore hlile taba ena ya holla ke tang ha tsamaile empa ke re seboko se o ka fola le ho sona o ka fola le ho sona ya boraro ke mo e reng ka morao ha lefe haholo ebe wa ikokobetsa ebe ena ya boraro ke monana mo o tla fumana jwale ka nako engwe ha o le motho wa preacher o tla preacher haholo haeba le motho a hlokomelang dikgutsana kapo batho ba nang le bo tshwaetso le bo HIV le bo eng mafu a mang o ba hlokomele haholo ile tsela o sa hlokomele fela ka tsela eno ntse hore mohlomong ha ke entse ho loka ho lekaneng mahlong a modimo e tla re ka morao ho mona modimo a re ai ntho ena e ne le toro fela tsoa moratuwa wa hao ke enwa mme taba ena ke stage sa boraro so tla fumana re feta o sona wa etsa ha le hlokomele rona why motho enwana a le monate ha kana kapa a le so nice ha kana kapa a etsa dintho tse thusang ka nako ngwe fumana hore ha o na le nthwena ya post this trauma e etsahetseng ko bana tsa feta meting e meng ntho tsena ke dintho tse bonahalang di etsahala ho rona re le bangata la ha ke kenya eba ho rona kaofela fela motho wa feta ho yona e le mo e le kang go reka leno fumana ntho tse o di etsa o fumana ai ntho tse ne ke di etsetsa ntho tse why ke ne ke etsa so fumana ke mane mo ntse o le ka o etsa compensate taba ena na o re mohlomong modimo o tla mo khutlisa ha o ka etsa dintho tse ngata tse ntle hela sello sa motho ya lahletsweng ke motho se bohloko mme se na le mekgwa le meka e mengata mme ya bone ke ena o fetang kgatellong ya maikutlo jwale mona o fumana hore ai khona ntho engwe le engwe le kile ngwe etsa motho ena a tsoa motho ena ha khutla o ntse a le jwalo jwale ebe o tlo qetelletse jwale o bile kgatello ya maikutlo o ikwalle ka tlung o ska ba batla le ho bona le motho o ska ba batla mankang hela o ntsolla ke karolo ya ho ena ya ho llela motho o mo ratang ke teng ebile e tsalo bomme tate ba ena le dikgaitsedi ba bohle ba Sesotho sermons holla ho teng ho tsamaya ka methati ya mofuta ya ho qetela karolong ena ke batla ho bua ka hore na motho a ka tsamaya methati efeng mme jale ke re na ebe methati e ka thilwa jwang dingodi tse ngata di ngotse ka yona mme ke tla ke bua le ka sekodi se seng se ke ratang tsela e beileng ka sona mme a ipapisitse le tumelo le ho rona ba dumelang hore na hangata ka nako engwe re ka hlola ditaba tsena jwang kgale ka ho sebetsana le tsona jwang ya ho qetela ke ena ya ho amohela ke mo amohela hore a tjhe monna enwa wa ka a tjhe mosadi enwa wa ka a tjhe ngwane enwa wa ka a tjhela mme enwa wa ka ha tswe mosadi enwa ehlile o robetse mabitleng mono hlooho monna enwa ehlile o robetse mabitleng moo ha tlo tsoa le hosane no matter hore na ke etsa jwang jwale o amohela jwale o thwe tsela ena nako ena ya ho amohela ke nako ya jwale o tla bo le ka hore bophelo bo kgutlele setlwaeding ena ha o sheba methati ena o sheba morao o tla bo bona hore bana ntho tse ke di entseng ebe ho ne ho etsahala bang kganthi ke tsela e o ntse o lla ka yona se ka ba ikutlwela bohloko haholo o tsebe hore ke tsela eo ba bang re llang ka yona ha re utlwile bohloko jwale mohlomong motho a ka botsa mpa taba ye tsena kaofela ra di utlwa re ka e hlola jwang re ka e bebofatsa jwang ntho e hlokomelang ke hore ha hona mokgwa hore batho ba ka hla ba e thiba tututu ba bang o ka tloa fumana e tla ba nakonyana e kgutshwanyanenyana fela ba nkile methati ena empa ba tla feta ho yona ba bang ka nako e telele ba bang nakonyana motho e mong le e mong o na le tsela ya hae e kgethehileng eo a fetang ho yona ka yona mme ha hona motho ya tlameileng a potlakisetse hore a fole a potlakisetse hore a tshidisehe e mong le e mong tla nka pace ya hae empa ho tla lekua fela ke kopa go se ka ba lebala tabeng se bui sena na se ngodi sena se re o lalla nako e telele ho fihlela a etswa mmokola e se le taba ha sa bile ho thwa ke motho a nang le mmokola kganthi ne lliswa fela ke taba rona soka a fola le lekunutung a ntse a na le depression tsa hae tse bakwang ke tahlehelo eno jwale ha ngola bukeng eno ya hae o re do not allow prolonged grieving o ska ba dumella ho lla le ho bokolla nako e telele le haebe o ka lla o utlwile bohloko Dafita alla le setjhaba sa tla ho yena sa hlokomela hore Dafita o hateletswe ke bohloko sengodi se seng ha bua ka taba ena hore ntho ya pele o e hlokang ha o so le maemong ana ke tumelo Baheberu kgaolo ya 11 e re ha ho ka mokgwa modimo a ka kgahliswang ka ntle ho tumelo
ha ho ka mokgwa seo ke se tjhong ke hore ha o ka tsela o ka sebetsanang le seboko ha o sena tumelo. Ho tla ba thata le haebe mohlomong ka leka, empa ha tumelo le teng e tla o thusa, because tumelo tlo tla ere ntate Modimo ke a tseba tsatsi le leng le hona ho tla feta. Number 1, tumelo. E ba le tumelo. Sebedisa tumelo yana ya. Kore ka mantswe a mang o lo bitsa tumelo yana gore tumelo yona ela ya bomme, tumelo yona ela e ne ke bua ka yona kerekeng, tumelo yona ela e ne etsa hore ke tshedise batho, tumelo yona ela e ne ke jwetsa hore batho ho tla loka. Ntate Modimo nthuse ke revive yona, ke tsosolose yona, e tle e be bophelong ba ka. Nako ye e tlang e tlo bebofatsa pain kapa bohloko ba sello sa hao o llela moratuwa wa hao. Ya pele. Ya bobedi, leka ka hohle hore o bonahale o ntso le motho wa positive. Ska bo so ba negative ntho enngwe le enngwe e ba negative. Ya tla ntho ena o tla e utlwa, but leka hore o e lwantshe, o leke hore tjhebelo pele ya ka ya dintho e ntse tlamehile e be yona yane ha monna wa ka a na sa le teng, yona yane ha mme wa ka a na sa le teng, yona yane ha abuti wa ka a na sa le teng, yona yane ha ntate wa ka a na sa le teng. E tlamehile hore o no leke hore tjhebelo pele eo yona e ntse e nepahetse bophelong. Number 3, boe motho ya nang le teboho. Hopola hore le dinthong tse nyanyana o nonne hore Modimo ke a leboha ka hona. Le haebe o sa lebohe ka lefu hore tjhe, lefu mona teng Modimo ke utlwa ekare o nhlabile, fela tse ding tse molemo tse o di bonang o no hore ke a leboha. Ntho eno fela e tle bebofatsa bohloko ba seboko sa hao. Number 4, hopola hore tshepo ya hao ska ba lahla tshepo. Ska ba lahla tshepo, no baballe tshepo ya hao, no rate hore o motho ya neng a na le tshepo ya hore dintho di a loka. Ke re le ha e setsa le tsa batho ba bang, o no fe motho e mong tshepo. Number 5, ho thwe haholo ha o dula o le ntate kapa o le mme, ntho enngwe e ka ba hore o boetse o hlophise botjha tikoloho ena ya hao. Ska ba itlwela ntse le jwalo. Ha o itlwetse ntse le jwalo ntse tlo o hopotsa motho elwa e ka re ntho yane ke a tseba ona tla e tlosa tafoleng a e behe mona, mme ke a tseba ona tla e tlosa a e behe ka tsela e tjena. O tlamehile o lo ithuta hore o boetse o di hlompholle hape o di hlophise hape ka tsela ya hao. Ke ne ke na le ntate e mong ya moholo haufinyana ntse re monna ke ntse ke leka ho ithuta hore na mao monana dintho tsena o di beha kae e ska tlo ya re ha a tsamaya ya ba ha ke tsebile ha e le nngwe hore na e dutse jwang, le ha nka ka re ke a di beha ebe ha ke tsebe na ke di beha jwang hobane ke sa tsebe na o ntsa etsa jwang, ntse ke mo sala morao ke mo sheba ha etsa dintho. Jwale ka utlwa ke thabile fela hore ke motho ya nang le tshepo, a njwetsa hore wa tseba nna se ke ithutile hore ehlile motho o tlamehile a ithute hore ho na le nako e o tla o tsamaya kapa hona le e mong a tlo tsamaya, so re tla tlameha re thusane hore e mong a ska ba sala a le tetebetse haholo ha e mong a tsamaya. Ka bua taba e bohloko, ke a tseba ho ba bangata taba e bohloko, ha hona motho a batlang ho bua ka lefu, ha hona motho a batlang ho nahana ka lefu. Ka letsatsi le leng ausi wa ka ke mohlahlamang o na kula, ke mo hlokometse a le sepetlele, ya ba ke a tswa ka tsamaya ntho e ka etsang dihoranyana, ha ke kgutla ke bile ke itse ke tlo lata bana ba hae ba tlo mmona sepetlele a na kula, ke bona sa le betere haholo ya sepetlele. Ya ba nurse e mong ya neng a ntlwaetse a ba sa tla nkgahlametse, jwale a nkgahlametsa ke bona nkema ka pele, ha ka la nkema ka pele ho tla ho nna hore yes ska mpa ba ga kgaitsedi ya ka o hlokaetse bana a tjho jwalo ka re yena ke na amohele ka go ska ba jwetsa hore kgaitsedi ya ka o hlokaetse. La tseba taba ya lefu jwalo hleng ya otla bana beso, ya otla, empa ha ne ke le mo ke reng ditharollo tse ding ke tsona tse tsa hore le ka hore o hlophise tikoloho ya hao hape botjha. Number 6, sengodi sena ha se bua se re jwale o ko ngole e re nako ena o kgathatsehile haholo, ko ngole ditaba tsena, ngole ke eng tsatsi le hleng kgathaditseng haholo, ke eng tsatsi le nyatseletseng e monate. Neng ha o ntso kgukela ho tsona taba tsena hore di ntse di o fa perspective, di o fa tjhebahalo e fapaneng ya bohloko bonana bo sebayang hara bona. Ha bua e nngwe ke ratang o ka nako nngwe a rolelane bohloko bona bo nang le bona,
le batho ba o ska ba tswa fa go arolana bohloko ka nnete wa tsatsi lena ku utlwa monna enwa ke mo hopotse, ke utlwa ke sa tse motswalle wa ka e mong le yena o na tjho jwalo ka ntate e ka re neng ke tla mmona sa hlaka kitcheneng ka mono, mme enwana ke hore na mme wa ka nsiya ka tsela e tje fela bana a re ka re ke tla tloha ke mmona a hlaka ka bathroom ka mane a ntsa tsheha a ntsa kapa sa ntsa hweletsa jwalo ka mokgwa wa hae kapa a bina a re ene nthwena ha e etsa letsatsi le leng ka ipotsa ke re nthwena ke man why motho a ka tsamaya ka tsela e tjena. Taba ya lefu e bohloko, taba ya sello e bohloko, Modimo o bona sello sa hao, Modimo o bona bohloko ba hao, mme Modimo o lakatsa hore ka letsatsi le leng bohloko bona bo ska ba tswela pele ho wena. Empa ho fihlela re le baradi ba Modimo, re leka ho thusana hore na re sebetsana jwang le tsona, re leka ho thusana hore na re ka bebofelletsana jwang bophelo nakong eo ntse re tsamaya tlasa pain ena. Jwale ke re arolelana le ba bang. Ya ho qetela taba e ka ratang ho bua ka yona ke ena ya hore ska ba emisa ho tshedisa ba bang. Motho e mong o re we are wounded healers. Jwale le ha e le monana o le mobabi kapa mokudi, o nno o fodise ba bang o ntso o kula jwalo, mme ha o etsa jwalo pholo ya hao le yona e tla be ntse e potlaka. O ska bo so tshaba le ho ya lefung so hey ntho ane ngopotsa matsamaya o no le motshedi ka nako ngwa tla o fihla hao mo fela batho ba tseba rona o nolla sebo se jwang utlwe bohloko bo jwang. Okay ngwaneso tate Modimo ba ntse ba tseba hore monna wa hao ka ta o hlokahala beke, mosadi wa hao ka ta o hlokahala beke, ngwana wa hao ka ta o hlokahala beke, o ya ho ye mong ya hlokalletsweng ke ngwana hore ngwaneso ntate Modimo a tsamaye le wena leeto la hao, bane leeto la hao ha le tshwane le laka, leeto la hao ha le tshwane le e mong le e mong sello sa hae, leeto la hae ke la hae, ha le tshwane le la mang kapa la mang. Jwale ena na ya ho qetela e re reng o
Babui ba ratehang, re kopa tshwarelo ha re tsebe na re tla reng ka kgokahano ena e mpe hakana eo re tobaneng le yona kajeno lena. Le ha le jwale re kopa tshwarelo hore boemo bona e be bo re hlwekisa botsitso hakana. Re ntse re leka ho hokahana le yena hore a tle a boele a kene hape, hang feela ha dintho di nepahetse o tla kena, re tsebe ho arola ditaba tsena tse molemo. Ke dumela hore ke hobane di hle di le molemo ka mokgwa di le molemo ka teng taba tsena, mme qotso tsa tsona di tla ba ka hodimo kapa di tla molemo ona wa tsona. Empa nna le Modimo o sa ntse le taolo, o tlo re thusa hore a kene. Re sentse re leka ka hohle hohle hore re hokahane le yena hore qetellong ya letsatsi ditaba tse tle di felelle ka tsela e nepahetseng, ka noto e tshwanelang. Ka nnete re leboha haholo ka mamello ya lona. Le ntlha e hlahiswang ke ntate Mokotedi ya hore mabitso a tse ding tsa dibuka tseo la re moruti ya ntseng a bua ka tsona, a ka thabela kapa kgothaletsa hore re fuwe mabitso a tsona. Re tla mo kopa hore a tla re fe mabitso a tsona qetellong ya ditaba tsa hae. Ntate Moribe le team ya hao, ehlile ke bona eka ha re mo fumane moruti, ehlile ho bonahala ho bile le mathata, mme ke se ke lekile moholo wa ka. Ke kopa ka nnete phutheho e re inele matsoho metsing. Ntate Moribe, ke nahana mohlomong ke hore tle mpe re kwale hona mona, tle re bone hore na re tla kgutlisa moruti letsatsi le feng hape, hoba ke shebile le nako. Ke ne ntse ke leka ho bua le yena ka morao ka mona pele o kena. Ha o ba mo fumane, mohlomong o ka mo fa nakonyana. Okay, e re ke tswe hee moholo wa ka, le qete haeba o tla kgona ho kena.
Okay. Bawi ba ratehang, ka nnete ke kopa re mpe re behe hona mona. Re qholotsehile ho tla fihla motsotsong ona wa ho qetela, mme ke kopa re mpe re re ditaba tsena tse molemo hakana re tla mpe re hlophe hore nako e tlang re tle mpe re di phete hape. Re tla hlopha hore na le moruti re tle re phete taba tsena hape, Morena a mpe a le etse hantle. Ke kopa hore le ha ho le jwalo,
ke mpe ke siye mantswe a thapelo hang hape. Ntate Modimo re a leboha, Morena re leboha mohau wa hao, o ntso re lekane le motsotsong wa jwale, o ntso re bolokile. Re leboha ditaba tse molemo tse se re di utlwile, le ha di sa ka tsa fella, empa wena o na le morero nthong tsohle ntate. Le hore na ho etsahetse jwang, o tsebisa ka hohle hohle Morena. Hlohonolofatsa bana ba hao bohle ba utlweng taba tsena, le rona re ntse re sebetsa mmoho le bona, o itlotlise Morena. Ra leboha, re beha tsohle wena ka lebitso la Morena Jesu, amen. Babui ba ratehang, bana beso, ho fihlela nakong e tlang, ke leboha ntate Letete ka tsela e ikgethang ya ntseng a re hokela. Re leboha ntate Seiso wa ha Mokuditi, ntate Kwantlane Molefi, mo le ngwana teng lona Morena le etse hantle. Lona babui ba kgabane, ho fihla re kopana hape nakong e tlang, Morena a le etse hantle, a le kwaele tlasa mapheo, tlasa moruti wa mapheo a hae. Tsohle ke di laeletsa ho yena, ke kopa ka lebitso la Morena Jesu. Ra leboha, Morena le etse hantle.